Halid Saidhocayevniñ Yañı elifbe yollarında eski duyğu ve hatıralarım kitabı qırımtatar tilinde ve rus tilinde dünya yüzüni kördi Qırımda. Bundan eki yıl evelsi bu kitapnı maña Azerbaycan Milliy ilimler akademiyasınıñ hadimi, belli professor, filologiya ilimler doktorı Almaz Ulvi Binnatova yolladı ve dedi ki, baq, böyle bir meraqlı kitap, onda Qırım, bütün bir bölük, kitapnıñ bütün bir bölügi Qırımğa bağışlana. В 1926 году на Первом тюркологическом съезде в Баку было решено перейти с арабского на латинский алфавит. Но не все тюркские народы были согласны с этим решением. Была создана комиссия с целью убедить их в необходимости перехода на латиницу. Первым делом ученые отправились именно в Крым. Qırım, İsmail Gasprinskiyniñ ocağı, bütün türk dünyasını uyandırğan bir mütefekkirniñ yurtı ve tabiiy ki, onıñ şegirtleri Qırımda bar, degen ümütnen Samet ağa Ağamali oğlu, Veli Huluflı, Celil Mamedqulizade ve Halid Saidhocayev yolğa çıqıp Qırımğa keleler ve Qırımda, Aqmescitte olar Bekir Çobanzade, Asan Sabri Ayvazov, Osman Aqçoqraqlı, Mamut Nedimlernen körüşeler, Qırımnı dolanalar, Hansarayğa kireler, Qanışköyde Derviza bayramını köreler. Özüm içün qayd ettim ki, arap urufatından latincege keçmekniñ em tarafdarları, em yani qabul etmegen soyları bar eken ve şu qabul etmegen, qarşı çıqqan soylarnıñ arasında Asan Sabri Ayvazov. Amma bir çoq tartışmalardan soñ Asan Sabri Ayvazovnı da qandıralar ve o razı ola. Ve bilemiz ki, o Türkologiya Qurultayına delegat bile saylandı Qırımdan. Книга не только историческая, это своего рода путевые заметки, которые дают представление о Крыме 20-30-х годов. Qırımnıñ manzaralarını, insanlarnıñ sıfatlarını, Aqmescit soqaqları, Bağçasaray soqaqları ve Aqmescit tam Avropa bir şeeri olsa, Bağçasaray tam türk şeeri, şarq şeeri dep qayd ete ve bayramda insanlarımız, qırımtatarları o vaqıt Tatarlığım, Tatar barmı degen türkülerni yırlağanlarını. Уникальной эту книгу делает и тот факт, что издана она была в Крыму в 1929 году, но здесь не сохранилось ни одного экземпляра. Bu kitap 1926 senesi Bakuda keçken Birinci Türkologiya Qurultayınıñ qararına köre latin elifbesinde yazılğan ve aslında basılğan birinci kitaptır. Ve şu birinci kitap Aqmescitte basılğan, yani Azerbaycanda yazılğan, azerbaycan tilinde, amma Qırımda basılğan. Книга переиздавалась в разных странах на азербайджанском, узбекском, турецком языках. Спустя сто лет она опубликована в Крыму на двух языках. Kitapqa kiriş sözün, böyle kölemli kiriş sözün Almaz Ulvi Binnatova yazdı. Neçün eyyet Qırımğa kelgenini ve bu kitapnıñ emiyetini, bu kitap nasıl tapılğanını qırımtatar tiline men tercime ettim. Rus tiline tercimeni ise çoq yıllar evelsi Halid Saidhocayevniñ qızı Bahica Mametova-Hocayeva tercime etip qoyğan eken. Ve aslında belki basılırmı, basılmazmı dep böyle şübelernen, lâkin özüne körmek nasip olmadı. Eki-üç yıl evelsi Bahica hanım rahmetli oldı. Amma kitapqa kiriş sözüni Halid Saidhocayevniñ torunı Afruz Mamedova yazdı. В 1937-38 годах все люди, упомянутые в книге, с которыми встречалась комиссия, были репрессированы советской властью и казнены, в том числе и сам автор. Книга «Старые воспоминания на пути к новому алфавиту» будет интересна широкому кругу читателей, ученым и этнографам.